Isikolo iMaseala sasekwa kwiminyaka engama-22 egqithileyo. Iingcambu zaso zimiliselwe kwinkolo yobuKrestu nendlela yokuzimisela. Sesinye sezikolo eziphantsi kwe-iIEB ePolokwane. Kulo nyaka uphelileyo ngabafundi abangama-60 abachophele iimviwo zebanga lematriki. Impumelelo yesi sikolo kule minyaka egqithileyo idalwa kukuzimisela kwaso nyaka nonyaka. Putting more effort, really. It's now about the amount of effort that we're putting in, and I think a plus has to go to the fourth industrial revolution. We've brought it into our classrooms, and the learners enjoy the colorful, interactive nature of going digital. Inqununu yesisikolo ithi abafundi bematriki khange batshintshiselane ngeentsuku zokungena esikolweni kulo nyaka uphelileyo. Being an independent school, the resources that we have at our disposal allow for us to have our learners in class exercising and following the existing protocols, the non-pharmaceutical protocols. So we do have the capacity to have all of our learners attending, and that's what we have done. Bangaphaya kwamakhulu amathandathu abafundi ababhalise kwesi sikolo kulo nyaka.